Inten! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inten! Marikwanang, umayak man makikape. Ay katuan amaray, da italagayam. At damot kit di kape mi ijay balay, ang kasla maak anilabadong ti kanayon akad kadwak ngagkapkapay. Nayapay nga eh. Kano kunada naragsak tirik na, no ti kasangsangom amangan, wano agkapkape katidungdungwam nga asawa. No ididamaw, mabalin siguro akasta. Kawan mo maray, mala, irwar mo ki din ti kapim, kasta mo ti tinapay. Ha? Wan maray, kat pilyam jay kaimasan at tinapay, jay adda palaman na Napanamanay. Di talaang tirsina ni Marikwanang. Kita niya kay tiginat-gatang mau. Awan, Kanya, kasano nga awan? napana la nakikapikin ni Marikwanang. Anya. Wan, angam, ay na, kurang mo ti asukar jay kapina. Napan ka lang aro din nakikape, aguyaw ka pa ilang may. Sana bali at apod numal. Ay natuyang, di ka man nagkasta-kasta. Gaputa makikap-kape ka lang. Marikwanang, gumatangak man itimay sa akilot asukar. Nay, kunakman yung iwasam itan tinasamait maray. Wen maray. Ngam para ka ni Marituyang daytoy. Ha? Para ka ni Marituyang kunam, taapay. Kasanumo nga men. Tunggal mapan aggapi ijabalay. Ibaga na akurang kano ti asukar ti kapime. Kasta. Wen maray. Iso agumatangak manlangan iti brown sugar. Tainton mapan ijabalay. I-display iti sangwanan na. Kasta gayam. Naimbag Tawan imbagbaga na idiin may nagkape dito'y balay. Mabain siguro ken ka mare. Ngem inton agbaybayag, ay sigurado. Addan taw ti maibagana. Uray pupuutem to'y imbagak, mare. Ay maumuma ako ni ti aramid ni Marituyang. Apay aya. Kasano kat inaldaw mo ten nga umay makikapkapay? Baybay am kadilatan. Matapauma. Apay nga minta saan nga agluto mo't iti balay da? Ay, jak amu Ada siguro kape da. Ang kayat na lang nga umay makipatpatang. Ay, imbes ko maabanding tamot nga gasawa ti agsango nga agkapay. Nadadala na, kaputa damo ni Marituyang apasalsali. Oho? Baybay amon, inteng. Anusan talatan ni Marituyang tunggal umay makikape. Tinapatag, saan asika timapan makikapkape? Rumwarak ba daw? Apay ka di manay. Mapanak man ijay balay ni Kwarog. Anya timapan mo alahin ni Jay. Mapan ko man kitaan no anya ti makan ijay balay na. Manghibabaing gamit tuyang. Anyan to ti kuna indangay. Awan apulos ti makanta dito'y balay. Si kalaang matag pampanunot iti kasta. Una am tumangamain. Ay na, di ka talaga agpanpanunot. Kahit us-usar nga rod ti panunot kaw. Iso nga rod nga adda karuba, tapno adda pakikarubaan. Ay, jak ang muking katuyang. Talaga adi mo amaw ti mabagaan. Ay, pagkamu ka malangan iti biyag mo. Kwarog, umayak man. Nay, itaman pa ngay may kananatuyang. Wen, ta umayak man makikape dito'y balay ma. Ay, katuan na. Ay na, agyaman na Kwarog. Dakas na. Ang mga no kaya tiyo pa'y timangan. Ang damot masida di ta kusina. Ay katwan na, kaya't kulaunay Kwarog. Makamu kayo matan nga gawin ti kanan nyo dita. Mapan ko pa'y ngamin tarimaanan ti tricycle kao. Agkapi ka, Marituyang.
Naggapuam ka, day. Ijay man balay ni Kuaraw maray. Nay, itaman pa'y anapan ka ijay. Ada ka dinapan mo dinamag. Awan, napana lalaki kapi ijay. Kasta aya. Wen maray, kat adu magayam ti abastuna. Sigurado day ta atag may samot ijay balay na. Wen ngarod maray. Kaut, nangan ka nga rod ijay. Mga anak ko mga road, ay nadismaya. Nayhapay ngay. Kasano, kaslasaan mo't anainawan anaimbag dagiti plato na. Nakalanglangsay. Anya! Wen maray, kat idi kita agjay tasa na. Ay na, natipitipingan. Iso adya ko nagkapia. Kasta? Wen maray. Talaga siguro akasta Tawang mo asawa na taga-inaw. Ay, wen siguro Iso ang makikapiak man nga ron maray. Ay ariklado maray. Basta sika. Gaputa amok lang nga iso timay sa agagaram ditaw. Nimot marito yang gayam dya kapampanaw na. Wan maray, in may manin nakikapay. Ay, anyan ni Marituyang. Sursuron nan samot amin ang akaaruba na. Wen nga rod maray, kano naggapugayam iji balay ni Kuaraw. Itay bigat? Ay wen maray, kunana mapan kano makikapay. Ngam dismaya daw, gapo iti nakita na aplato ni Kuaraw. Apay kano, maray? Gapo kano takaslasaan inawan inaimbag dagiti plato ni Kuaraw. Kan natipitipingan kano dagiti baso na. Imbaga na dayta, maray. Ang kasla imposible. Ha? Wen gaputan na center ni Kuaraw kadagiti gamit na. Mapanak mo't ijabalay na. Kat nalinis mo't dagiti plato na. Ay na, no kasta. Nagaramid man ni Marituyang iti istorya. Ay, nalabit akasta, Marikwanang. Amumatan ni Marituyang, nalaeng nga agparbo no daduma. Kumatak man iti kapay, gatas kan asukar, kagawat kuanang. Ay, katuan Kuaraw. Nayunak ti katangag, kanayon mo't ni nanatuyang iti balay. Kayat na ti agkapijay. Ay, kanayon iji balay mau. Una na. Kaslay di na minsan, napan nagkapay kanangan iji balay kaw. Nay. Kano istoryaan na kanyak adismayado kano iji plataw. Ha? Tasaan anainawan, iso asaan anangan. Anya saan anangan? Ket no inibus na jay sida. Dadakkel ti subo na. Ha? Nakamano ata sa iti kapi. Ay, anyan ni Marituyang. Mangibabain mo't day tanan na tuyang. Saan lang na mapmapan iti balay kaw? No kastamot lang ti bagbagana. Sabali talaga ti ugali na. Ay, rumwara manon pa daw. Apa naman ay, Secret. may pasikrit-sikrit ka pang nalalaman. Of course. Amok mo lang ano ibagak ti papanak at damanon maibagam. Ay talaga nga adda, numapan ka lang makipangan ti aramiday. Ay agtal na kasi ka ba daw? Di ka mang dadaul ital daw. Ay agbalbaliw ka man tuyang. Sana nasaya day nga ugalay. Dahito lang magikakaruba mo ti aramiday. Awan bibiyang mau. Numapal ka, makikaaruba ka mau. Day tala ti solusyon na day taba daw. Nangan kayo lang, nanatuyang. Di kayo babain. Ayun ako araw. Ang kurang ti asin day to'y masida. Sakto lang, mo't para kanya. Kurang kwaraw. Kaslasaan amaramanan anaimbag. Adumat kit di ti asin ko Nayunan nyo latan. Ayan ayat ti asin mau. Day tama na, Day to'y nakagarapaw. Una na. Na, kaslamo di mo inugugasan day to'y garapon mo kwaraw. Inugasak mo't, Mala, nayuna amang ngarod ti asin day to'y masida. Tanay, talagang awan ramraman na.
Talaga nagagat ka nga ag house to house kada ag sapa maray. Ayun na maray, pambarak nga umay mangkita kada kayo akakaarubak. Ay katwen agyaman kami, gapo ta si kati umay. Ayun amaray, kasla exercise kumuten ati agpag na. Wen, maray. Ala, agkapi ka nga rudan. Ayun maray, uray di mo ibaga, agkapiak talaga. Ay katwen ipapabalay mon. Ngamnay, aguray ka, kasla saan anatimpla na imbag da iti kapim. Jak maramanan ti kapi na, ken kurang ti asukar na. Ha, Ay, talaga sa bali maray, saan ang maramanan ti kapi na? Apay, binaliwam ka dahin ti panagtimplam iti kapay. ne, saan mat marituyang? Ang day takapi siguro Amagando sa bali a variety, iso sa bali ti raman na. Nangan kan ba daw? Way, nalpasa ka. Alangan nga urayan ka pailaeng, kaya di mo maintugot ti kalderaw kay naklaw. Na, Isubay, ay, naggapuak di takaruba. Awan mo't si dada? anya ko matibibiyang mau. Uray data, kit awan mo't masid si data. Takasanaw, imbis na tumulong kay jay bangkag, tapno agmulat kit adda ilakaw, tapno makagatang tamit itinaima sa sidahin. Saan may taday tamapan makikakaruba ti amaw? Agsermon ka man ako nakaw. Ay, sana nga agsardang amang sersermon king ka. Gaputa saan ka mag agsarsardang agar aramid iti pang sermona king ka. Aniya mo ni nanatuyang, makapangumati aramid na ang kail. Ay, bakit ba? Kasanaw, nakauy-uyaw, kan managdilaw, kat isulang aruden ti makipangpangan. Apay ka day, kwarog. Napanitag sapay di balay ko ni nanatuyang. Kunak amangan, kat husto tanangan, hanggang kunanak iti nakaslasan inawan imbagdag iti planta. Na Unantay, kan may sa, kurang kanu titimpla di masida, saan amaraman ng timas na. ay, baybay amon ni nanam atuyang, kwarog. Talaga akas jay ti ugali na. Tauray dito'y matlaan. No umay dito'y balay, tila madildilaw na. Ay, mababay nakitiaramid ni tuyang ko pare. Apay aya. Yung nga rod kinalaing na makikaaruba. Tidagas na, nakauy-uyaw pa iti makan. Ay, un nga ron. Ay, numapan iji balay. Uno iji balay ni Kwarog. Ay na, kanayon na nga ibaga anak lang si ti plato kan baso. Ay, No saan anak lang si ti baso kan plato. Awan ka no ramraman ti masida. Numot kape. Saan ka numot nagtimbang ti timpla na? ay kababain pare. Kasladyak kabailan na denggay na kiti bagbaga na kiti kaaruba nga aramid na. Ang malbay amo pare. Saan na pala ita amo maon. Kan amo dagiti kaaruba ti ugali na. Makamumutin mangawat dagiti kakaaruba ti ugali na. Di yung amin pagkapkap yun, dadya marituyang. Nay, apay manan aya. Kasano kat makaumat ti ugali na. Mangan kan agkape, dilawon na mo amin akanin na. Hey, agasam ta nalangsi ka no ti plataw, awan ramraman ti makan. Tapay nga ron nga adot ti kanin na. Dadakkel pa ti subo na, agsasaro no pa'y, kasla pa'y mapugsat ti angis na. Oh! Hay, narigat mo't no bagaan asaan nga agkapkape no umay ditoy. Sana balay, taam mo mo't ti ugali na. Iso di mulatan ni kaskaso. Kurang ti asin da ito'y si daam kwarog. Kastaya na. Wen, Aw, at iti asain. 5 kilo amin day ta. Aguma ka nga agasain. ha? Ang mga awan ti asin nyo iti balayaw. Ure mga lakapay. Kan adda pa'y dishwashing soup ko dita. Inawan nyo day ta pagplatuan niya o ta mga nalangsay. Ha?
Kano sana na imas ti lutaw, ado ti istak ko di ta asidain. Agluto kayo latan, taaguma kayo amangan. Mala, panawan kayo pay, tainak pa itarimaan ti tricycle ka. Ako raw. Ay, agawid akaw. At dagayam naskan nga aramid kitay balay may. Ay, nasakit tinakam ko iti day jakwaraw. Apay ay, kalpasan na pang ka nakipangpangan ay balay na. Kastamit tayo ti bagbagan. Kasano, pinasangwan nakit din iti adu nga asing. Ha, apay, baka akaya tapno kas jay taramidin na. Ay da, daytan ti pagnakmam tuyang. Gaputa inaramid na dayta, tapno kuna na ngagnakam ka. Tunggal adda pa na mapakipanganan. Kanayon mo nga ibaga, kurang ti asin na. Ah, Kadwan, mate, isungagnakam ka itan. No adda ti pakipanganam, uray pa nagraman mo kit kurang, aguli magkalatan. Gaputa makipangpangan ka lang. Isu ati nasayaat, liklikam gaminan, ti agsorsor iti balay ti karuba. ha, San mo abagay ti makikaruba? Gaputa kasta kamot laing, managdilaw. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, badang, agsagana kakidain tamapantay di bangkag. Anya aga po ang mapanak iti bangkat. Ay, kamapantag sukay iti mulaan ta. Ay, masadutat. Ay, anyan, binubukudam mit aminan a kinasadaw. Kasla di mo pang panunutan ti bigat. Kit apay ngamin a panunutom ti bigat. Sumangbay tulad ta. Kunada garaw, no naglabas ti rabi sumarunong to ti agsapa. Ti pagbiagan ta ti bagbagak, saan amabalay nakastamlatan. Agtrabaho ka, tapno addamo lamutan ta. Ay, di ka madanagan tuyang. Mangantan tulad ta. Uray sana nga agtrabaho. At danto ti sumangpot aswerte. Uray po utam. Oho, di ka mang namnama iti swerte. Taawan tinamnama mga agswerte, no di ka agkunay. Maray, advansak man di utang ko. Kurang ngaming ka ti kwarta. Ay katuan amaray, awan parikot iti dayta. Ay agyaman akmaray. Ay, Day, apay ang nagsinnaay ka, ada parikot mau. parikot ko nga rod ni badung ko. Nakasadsadaw. Talaga ka di nga gigyan lang iti balayaw. Ay wen maray. Mangan maturog agindayon lang tar aramidin na. Ay, talaga a konsumisyon no kasta, maray. Wen nga rod maray. Naimbag ataman nakaawat ka pagut-utanga. Ano saan ay awanon aglangan kami sigurun amangan. Bagaaman ti kumparim, Enteng. Apay ka di ba nang? Ay na, kasano, nakasadsadot. Di la maasyan ka ni Marituyang. Isumatlatan ti agtrab-trabaho. Ay nalpas a binagaak maipapan iti dayta. Ay, awan denggan na. Ay, Kakaasin ni Marituyang. Pakpakanan nala ni Pari Badong. dayta nga rod ket. Isu ano adda ti mabalin ko ama itulong ka ni Marituyang. Aramidak, tanakakaasimot di kumarek. Ay una, tulungan nyo tapno saan ama digris. Na, anya ang madigris mo't asasawam, Enteng. Jay ngay, madigris ngay nga, kasla di na mabaalan ti parikot. Ay, pakpakawan, Enteng. Ay, saan kumamot ang madepres ti husto a termino dayjay. Ha? Saan adigres? Ay kasjay, Katwan, iso adi mo sang kaibagaday ta ang madigres. Ta ang mga no katawaan da ka. Ada ka di ginatang mo amasida. Daytoyen tuyukan kamatis. Di ka lamaw umay ti tuyo kang kamates. Agyaman ka tadda nagatang ti 50 pesos ka. Di ka ngamin manggag. Ay, una yan ti kastoy aya pa nagbiag. Naiyanak ta marigrigat. Siguradaw, matay ta marigrigat.
Talaga kasta ti mapasamak ano di kag trabaho. Ay, urayam tuyang. At dati napanunod ko a solusyon ti parikot ko a kinarigat ti biyag. Kahit anya tinapanuno mo. Sana siya ti makaibaga. Mapankuntod damagan, di amok amamalan. Ay, tilar aramidem. No kumangamin aggagat kang agtrabaho. Nalpas day ta aparikot mo. Siya kunti mangibaod di takalding yaw na natuyang. Ay, agyaman na kwaraw tanda ka. Ay, talaga marigatan nak amang italay. Apay nga minadiyo ibaw ni Tata Badong. Amumatan na jaba daw. Kasta unay ti kinasadot na. Di lamasyan kada kayaw. Ay, awan sigurong tinabati a panunot na. Pasig a kinasadot tinagbati kan kwa na. Masya na kunay kininanatuyang angkal. Apay mo't? Kasanaw, di matulungan ni Tata Badong iti bangkagda. Kaslay tay, marigrigatan amang ipastor iti kalding na. At dabay nga ro iti nuwang da nga iwayway na. O na yan ni pare Badong aya. Idi na minsan manayin. Ag sinumbangir ti karga ni nanatuyang. Matmatnagan iti palda na. Di namat maingaton tatengil na jay do abakbaklayin na. Ay, kat binuyam la amat-mat ng tipaldana. Di mo tinulungan. Tinulunga kang Kyle. Oh! Alangan mo tabuyak lang. Ay, kat di very good. Ang bagaan nyo ani Tata Badong. Kasimot ni nanatuyang. Ay, oray, ano ti pa magbaga. Di nan tumiladeng-denggan. Pangaasim mo't abadong. Tulungan nak ijay bangkag ta. Tanay, marik na kung tibannog ka. Ay, ada pa panak. Kabailam da ita. Sa anak arubaw. Tapno jak marik na tibannog. Iso nga agkuyog takiday. Ada nga rin ti papanak. Sa dinumanan. Ay, basta. Di kan sumanaw. Ay, una yan. Sa nabalay, tulungan kan tao, indun sumarunaw. Sa nabalay, pagsayatan tamudlaang ti papanak. Ah, Hala, di ka nagriray. Maklaat kan tao, indun malpasan, ti pa nagrigrigat ta. Limabas ka din ni Tata Badong. Nung nakita yaw na nakwanang. Wow, nakaawid siguro na. Nagapuan na aya. Diyak man namaw. Basta inarkilanak. Katawan na kitay. Tapay ngay. At yun nakto ka na Gaputadan to ka no sumangbay aswerte kan kwa na. Diyak mo naggapuan na. Amang ano na panakisugal. Diyak amaw. Basta imbaga na bumaknang to ka na. Ay, anyan ni Kabadong. No day taman bilang ay agsaysayang laang iti oras. ay, talaga a konsumisyon ti ipapaay day abadong kanyak. Apay ka de, Mare. Di na kaya tagtrabaho. Gaputa adda ka no urayan na aswerte. Kasanong agswerte, no di na matulungan ti bagina. Day tanga rod maray. Mabambannog ako ngagtrabaho. Idin to ta isaw, agsaysayang laang iti oras nga agururay iti awan. Ay, Iso akas tauna yun ti stress ko kunkwana. Numabalin la ko maajak agtrabaho. Inaramid kaun. Angam siyakmat ti agbisin no kasta ti aramid, maray. agan anus ka, Mare. Barang agbalbaliw tumutlaang ni Pari Badong. Binagaan ni Inteng, angam apaan namat ngamin ni Inteng. Di na nga rod kayat ti paisuro, maray. Iso ajak ammo no anya ti kasayaatan nga aramida. Aging gaita, awan mo tinagbaliwan ni Pari Badong. Awan mo tanjay kuna na apagswertyan na. Ay, mamati kamot ngamin nga ada pagswertyan na. Anya kumangay katagigyan lang mo't ije balayda. Ay, day tangarud kat, Mare. Imbes kumaama pa nagmula ije bangkag da. Saan mo tagid idda lakano akanayon ti aramiden na. No saan nga agid idda, hey, agin indayawn.
Ay, anyan ni pari badong. Di la maasyan kan ni Marituyag. Ay, awan mon kwaraw. Apay ka di akat katawan nagtataba daw. Asa daw? Agrig-rigat ka lang dito ang agpaspasada. Na Katuin, Mike. Isunto mo lang nga saan ka bumaknag. Sa nabali basta da pangalaki ti ka nakitinal daw. No siya, adagur uray kanya kaswerte. Iso nga uray jakon nagtrabaho. Taadan to ti dumtay nga swerte. Mangan mo't no agur uray kay ti awan tataba daw. Ay, think positive kwaraw. Sumangbay to ti swerte kanya. Karaw, ilakop dagiti daduma kalding ko. Mangkita ka man no addamayat agumatang. Ngay, apay ngay. Sayang Marigatanak nga agaywan. At dapay nga mintay nuang may. Kas jay mo nga rod ni tatam abadong sadot. Sabagay, nakakasi kayong agpaysaon. Mabambanuga nga roden kwaraw. Iso apang nga asim man, tatulungan nak amang ilako iti kalding ka. Di kayag danag. Damag to kadag iti kakadwak at tanod kan tricycle driver. Barang kayat dagatangan ti kalding yaw. Aywan man kwaraw, katagyaman ak unay. Nalako amin ni natatuyang ti kalding na antibanang. Ay, naimbag tapno maksayan ti pakakumikuman na. Nga raw, nakakasila unay. Kanayon na mabambanog iti bangkag na. Ket, pangaramatan na kanungay iti kwarta na. Idulin na kano matanday. Ang diwa kano sasawan kinitataba daw. Tamang ano dawat-dawatin ng tao inton maamuan na naglako iti kalding da. Ay, ewan sigurado dayta. Nasayat mo tata mo ni nanatuyang ti agidulin iti kwarta. Tapno adda aramaten na inton madanon ti aldaw. Wen nga rod ay katuladem ni nanam atuyang kwarog. Talaga nga gurnungak mait. Tapno addan to aramata kinton mga sawa Amo maray, ada kanugayam ti may sa amamalad ang nagpakitaan ni Kabadong. Kahit, anya kanungay ti imbagaday ta amamalad. Jay kano ada sumangbay kun na aswerte. Iso nga ron ati or-orayan na. Iso asaan mutten ang mapanagtrabaho. Ay, ada swerte. Nubuyugan mo't iti kinagagaut. Dayta nga rod ka't mare. Ay, kasta unay ti pamati na iti imbaga ti mamalad. Mabalin pumaiso dayta, no tulungan na mo't ati pagina. Anyat amo tayo ngay no ada swerte na iti panagmulan ako maiti natang wano panagtarakan na iti dingwan. Wen ay anya nga tanupadasen tayo akasarita ni Pari Badong. No denggan na, di nanto pa'y denggan ni Kapitan. Day tangarod ka. So asayang ti advice kon kwa na, no di namot la denggan. Ay kwaraw, agbiro ka man kit day no addamayat agumatang itinuang. Ha? Ila ko yaw, tinuang yaw. Wen, taapaman amala ko jay nuang. Agbakasyon na man pa ijay lugar may. Bareng agnakam ni tatam abadong. Nukasta, panawan yun ni tata ba daw? Wen kwaraw, bareng iti ipapanaw ko. Agbalbaliw muteng. Bareng Panawan nyo talaga ni tata ba daw? Sabagay, no istutian mo yung akasayatan nga ramidan niyaw, di isaw. Wen kwaraw, sana balita agsubli ak tumulaan. Ikakla iti pagnakman ni tatam abadong. Taday tala agur ura iti swerte ta muna nga ramidan. Maray, bayadak aminen nga utang kaw. Nay, ayun amaray. Ngam ada ka di pagbayad mo. No awan, uray. Next time tulatan. At damot kit di maray. Nalakok jay nuang kaw. Ha?
Inlakaw, mjay nuwangyaw. Kapilitan amaray. Iso abayad akong tay utang ko. Kantap no umayak agpakada. Ha? Apay ngay? Agbakasyonak man pa'y ijay lugar may. Bareng agnakam ni Badong. Ay, kailiw da kanto. Ano kasta, maray? Tapag saya atam mo day ta. Kat bareng agnakam ton ni Kabadaw. Nagpakada kadikan ka ni Marituyang, maray. Wan, maray. Mapan kadimot lang ijibalayaw? Wan. Ay na, mailiwakton ka ni Marituyang. Ang adamot pagimbagan na, tapno malag-anan iti sitwasyon na. Wan, maray. Iso ako nak, anoan niya ti amon na pagsayatan na, ison ti aramidan na. Ay katwan maray. Ay, nalabos mo't ngamen ni Pari Badong. Sipod pa'y iday, sadok. Ay, awan apulos nagbalbaliwan na. Sige, enjoyum ti agindayon dita, Badong. Tagrubwata meten. Ha? Papanam? Agbakasyonak ijay lugar may. Nay, hapay nga adi mo inbagbaga. Una, gaputa bisi ka mga agururay iti swerte. Tapno di ka masinga nga agururay iti day taas swerte. Inlakok aminun adingwan ta. Anya? Wan, tapno adda aramatek nga agbakasyon. Total, siya mo tagrigrigan. Sige mapanakaw. Ay, pangasim atuyang. San kumakasta, Urayin na, tagbakasyon ta adwa. Ay saanan. Sigay, babay. Ay, saan to yan? Saan? Di nakpanawan, tanay, awam mo't amin ay. Ay, sumurotak ijay lugar yaw. Ay saan? Katsabay kuma, tadumteng to day taas swerte at tagtagi uray mo. Sige, Badong, babay yaw. Yeah. Dagiti istorya mangrugi iti basit laeng ibanad, may sa ita sa tikape, basit ipanagpatang, ken may sa ikararua di kayat na laeng ti adda makasaritana. Ndiyam iti daytoy si pakasaritaan ni Marituyang, tikape ket nagbalin ikasla silaw inang ipakita iti amin ikinaawan pakasitnan, panakadismaya, ken panagsapul na iti lugar ipagtalina edan tiriknana. Tunggalag sapa, rumuar ni Marituyang iti balay daken mapan makikape kadagiti kaarubana. Iti rugi makakakatawa pay. Umayak man makikape, kunana, kaslagagang gailaeng imbisita. Niyam saan laeng ikape ti kayat na. Kayat na ti makipatang, makidamag, ken nalabit, no kitan tayo ay nalaing, kayat na met ti makalipat uray basit iti kinapudno ay naghihintay kan kuana iti uneg ti bukod na ibalay. Niyam ay, apo, isu ti problema, imbes imangyaman iti na ited, kanayang naada iti mapabasol na. No basit ti asukar, ibagana di kurang. No adu ti asukar, ibagana di nakasamsam no mapan iti balay ni Kuarob, kita na dagiti plato, baso, ken garapon, ket imbes emangtad iti na imbag isao, agdilaw. Kaslasaan inalinisan, kurang ti asin, awan ramana ti sida. Isu ti klase ti sasao ay kaslabasit no ibagam, nem no maulit-ulit, kaslateted ti danom imang butbutas iti bato. Tinasakit payo, makipahan ken makikapilaing, niyam isupay ti kaunaan ay mangukom iti lamisaan ti sabali. Idi naggapo ni Marituyang iti balay ni Kuarob, saan ay napukaw ti istorya. Napanday to'y iti may sa ibalay, kalpasan na iti sa balimanan. Adda nang ibaga di na dismaya kano ni Marituyang kaputa saan inaimbag dagiti plato. Adda nang geg inatipting dagiti baso. Adda pa'y nang ibaga ginalang sa kano ti gamit iti kusina. Katiti basit, barangay, amo tayo met data, ti sauma error iti bibig, saanan maisubli. May sa minuto laeng ti panangibaga, niyab mabalin ay may sa nga aldaw, may sa ilawas, bueno na bayad pa iti panakasugat ti tao ay nakaawa. Idi na amuan ni Kuarob dagiti na ibagbaga maipapan kan kuana, marik na ti panagpudot ti nakem na. Saan gaputa awan ti pagkurahana, no dikat gaputa pinadas na met ay mangpasangbay, mangtad iti kape, mangtad iti makan, ket tinaisubli ket panakaibabain. Ket ditoy, agpatingda ti katawakan mangrugi ti eleksyon. Ay di si mangpatmana ni Marituyang, nagkunamanan kurang ti asin ti sida.
Ni Kuarog saanan nakipagsasaw iti ado. Inruwaran na ti dakel supot ti asin, kasla 5 kilo, ket impasangwan na ken kuana. Adda daytoy ti asin, agumakano kurang, ti kasla kayat na nga ibaga. Ket saan laeng data. Inruwaran na pa'y ti dishwashing soap tap no awanan ti maibaga na maipapan kadagiti plato ken baso. Ay, napudno, nakakatawa no dengjen, nem iti unag ti katawa adda nakasakit ay panakaawat, na ibabain ni Marituyang iti mismo ay lugar ay kanayon ay mapanatap no mangsapul iti panakikadua. Ditoyak met napaisip kakabsat. Saan naimbag ti ugali ni Marituyang, wen, niyam apay nata ikasla saan mapanunot na ti sakit ay pataudan dagiti sa ona. Apay kanayon ay rumuar iti balay, agbalay-balay, makikape, makipangan, ken agdilaw. Nalabit saan laeng ikinamanad dilaw ti adda iti likudan dayta. Nalabit adda met laeng aweng ti panagmaymay sa isaan na maibaga. Nalabit ti kape iti balay ti kaaruba ti basit na ti panaginana manipod iti riknagi saan natal na iti bukod na ti pagtainan. Niyam saan dayta erason tapno sugatan ti sabali. Ti tao ay nasaktan ket mabalin emang sakit met, niyam saan ikayat asawen husto ti panangaramid na. Ket idi nakaawid ni Marituyang, imbaga dagiti adda iti balay da, giliklikan na ti panagsursuro iti balay ti kaaruba, tano makipangang kalaeng, saan mo kumanga uyawen ti taraon. No makikapikalaeng, agyaman ka. No adda makitam ipagkurangan, ikabil mo iti puso ti kinaasi, saan iti ngiwat ti panangukom. Dayta ti umuna di palo iti nakem ni Marituyang, may sagi pa nakaibabain ay mabalin kuma mangisuro kan kuana nga iti lubo, saan iti amin ikinapudno ket masapul na ibaga. Lalo no ti panakaibaga na katawan ti aya. Niyam saan pa'y inalpas ti panubo. Ta iti sumaruno ay paset ti biyag na, makita tayo no anya ti pudno ibagbagbagaan ti puso ni Marituyang. Iti unag ti balay da adda ni Bado, ti asawa na, ay kasla na addaan iti dakel ipamati iti iswerte, niyam basit unay iti pamati iti panagtrabaho. Idi agsaganana ko mapan iti bangkag, binagaan ni Marituyang ni Bado nga umay tumulong iti mula. Niyam ni Badong kasla kanayon adda rason. Masadot. Inton bigat lenjen. Aguray iti swerte. Kunana, nodong tingti na saya at igasat, uray awan trabaho, mabalin met sumaya at tibayan. Ay, nodong bigka iti kasta, kasla kayat mo igunggongan ti abaga ti tao ken ibagam, kabsat, ti bigat tet saan imang ted iti makano awan ti inaramid mo itanga aldaw. Niyam ni Bado, saan kayat aldenjan data. Iti panunot na, adda may sanga amamalad inang ibaga nga adda dakel eswerte sumangbay. Isu nga rod agur uray. Agidda. Agpasyar. Mabalin pa'y makisugal. Bayat si ni Marituyang ti agtrab-trabaho, agbakbaklay, mangtaraken kadagiti ding wenweno kalding, mangsarding laeng no kasla pugsat ti bagina. Ket di tay mo makita ti sabali arupa ni Marituyang. Ti babae ikanayon emang dilaw iti makanti sa bali, isumet gayam ti babae napig sa unay ti panakabanog iti unag ti balayda. Isu ti agsapul iti kwartang mautang tapno adda maipan iti kusina. Isu ti mangkikita no kasano mabayadan dagiti utang. Isu ti agdanad no adda mated esida. Isu ti mangsalo iti amin responsibilidad na agpadakoma ibagbagaan ti dua nga agasawa. Ket ni Bado, agur uray iti swerte ikasla ti swerte ket sumangbay to iti ruangan, kumatok, ket agkuna, Bado, bumamon ka, ada dito iti biyag mo. Ay, kasla nakasakit dayta, tanu ada may sa tao iti pamilya isaan ikumikilos, ti sabalikat saan laeng mapabanog iti bagi, mapabanog met iti naken. Ti kinaanos ket ada pagibusana. Ti ayat, no awan ti panagbalbaliw, mabalin maiparitirik na aging nga agbalin ipanakaupay. Nakita dagiti kaaruba ti kasasaad ni Marituyang. Ni enteng ken kuarog, uray amu dati-datid kinamanag dilaw na, naasi pailaing. Saan da nga inaramid ti dates ipanangipulang. Imbes ket di pinadasdat tulungan. Ni enteng kinunana Gino adda mabalin niya aramiden tapno maawatan ni Bado, aramiden na. Niyam uray anya ti balakad, kasla adlabas laeng iti may sa ila payag ken rumor iti sa bali. Agtrabaho ka, kunada. Tiswerte ket saan sumangbay iti tao nakaidalaing. Niyam ni Bado, natibker ti pamati na iti na ibaga ti amamalad. Isu ti makapasakit,
Ada dagiti tao ay mas pilian tinapintas ikariti awan diam tinarigat kinapudno ti panagtrabaho. Tati kariti swerte ket nalakadji patient. Ti panagmula, panamula, panagani, panagtaraken, dagitoy ket agkasapulan itiling et, panagreget, ken panagibtor. Diam ti bayag, kakabsat, saan ay drama nga iti may sa tunog ket agsubli amin iti nasaya. Ti bayag ket aramiden, saan laeng kaurayen. Bayat ti lumablabas dagiti aldaw, dumakdakel ti utang ken dumamdakel ti panakaupay ni Marituyang. Adda pay ti panaglako dagiti tarakyan na. Ti kalding, tino ang bueno ti dakel taraken ay mabalin ko maipagtaudan ti bayad, masapul na ilako tapno mabayadan dagiti utang ken adda mausar e kwarta. Ni kwarog ti tumulong imang sapul iti gumatang. Sakit dayta para iti may sa ibabae inanggaywan iti animal, nang pakpakan na, nang salimet-met, ket iti kamaudiana na ilako na saan gaputa kayat na, no dikat gaputa awan sa balik pilyana. Ket nalabit iti dayta ikanito, idi nakita na GT buwati panagregat na ket mapanlaeng iti panangabo kadagiti pagkukulang ti asawana, adda may sa iba na di natukaw iti unag ti pusona. Saanen e mabalinya isulaeng ti agawit. Saanen e mabalinya isulaeng ti adsakripisyo bayat iti may sakat agururay iti langit. Isui nakaramid ni Marituyang iti narigat ti panggadang. Nagbayad iti utang. Inlako na tino ang bueno dagiti taraken ay masapul na ilako. Ket insagana ti bagina mapan agbakasyon wenno agawid iti lugar dagiti kabagiana, uray basit tiempo laing, tapno ni badong ket mabati ken makita no anya ti mapasamak no awan ti babae ikanayon imang salbarkan ko ana. Idi imbaga ni Marituyang mapan, iti rugi kaslasaan ay nakapapatinibado. Apay saan no imbaga? Sumurotak. Agbakasyon tayo ay dua. Diyam ni Marituyang saan na di kayat. Tanang sumurat ni Bado, agtultuloy laing ti dati. Masapul ay mabati. Masapul ay marit na ti kinabanog ti awan makan, ti kinatal na ti balay isaanan ay mariribukan ti asawa, ken ti kinapudno iti swerte, pinagpadas na nga urayan ket saan sumangbay. Ket idi pumanaw ni Marituyang, ada na bati imensahe ken kuana, no saan mo ikayat na agbisin, agtrabaho ka. Ti swerte na urayam, mapasamaklaeng no kumilos ka. Ay, dayta ti kalatoan ipaset ti istorya. Saan ipaset ay napno iti iyugyugweno dakel ariribo, no diket may sa ruangan inagsardeng, may sa ibabaig pimanaw, ken may sa ilalaki nabati iti unag ti balay ikadua ti mismo di kinapudno itinalikodan na iti nabayan. Nalabit iti dayta ikanito, saanan ay nakakatawa ti iswerte. Nalabit ti kinakurang ti makan iti kusina, ti kinaawan ti agluto, ti kinaawan ti agbayad iti utang, ken ti kinaawan ti agserbikan kuana, isuti nagrugi ng surat iti panunot na. Tanuawan ti tao ikanayon emang salo kadagiti buwa ti kinasadot mo, sikati mapilit mangawat iti resulta. Diam anya kay ti koneksyon dagitoy duwa ti paset. Para kanyak, daytoy tinapintas ken na sakit leksyon. Ni Marituyang, naimuna di na ibabaing gapu iti panangukom na kadagiti kaaruba, isumet ti babae ay nasufimat ti puso gapu iti panangawit na iti pamilya. Saan ay husto ti ugali na iti panagbalay-balay kan panagdilaw, niyam ti istorya ipakita nagi saan tayo kumanga ukumen laing ti tao iti may sagikita. Ada dagiti ugali masapul ay maisardeng wen. Ada dagiti sao ay masapul pagbasolan. Diyam adamet dagiti sugat ay nakalameng iti likudan ti katawa, ti chismis, ken ti panagpasya. Ti kinaasikat saan ikayat asawan ga ipalubos tayo ti Dex. Ti kinaasikat panangibaga iti kinapudno adda ayat, Marituyang, saan inasaya at ti panangdilaw mo. Badong, saan ibayag ti agururay laing iti swerte. Agasawa, saan imabalin may salaing ti agawit iti amin. Ket no addaman tinamnama iti panagibos dayto, isa dayto, mabalin pa iti panagbalbaliw. Mabalin ni Marituyang maadal ra agyaman iti naited, mangikadeng iti sa una, ken mangbirok iti panakikadua nga saan makasakit iti sa bali. Mabalin ni Badong bumangon, agmula, agtrabaho, ken maawatan iti pudno iswerte ket saan bumaba manipod iti langit, tumubo dayta manipod iti daga ibinasa ti bukod mo diling et. Mabalin pa'y sumubli ti panagtalet, niyam saan igapu iti karilaing. Masapul ti aramid. Masapul ti panagbabawi. Masapul ti panangipakita nga adda na pudno nagbaliw. Kakabsat, nang makikapit tayo iti balay ti sabali, agyaman tayo.
Now makipangan tayo, saan tayo auyawen tinited? Now ada asawa tayo nagrigrigat, saan tayo kapasadan niya isulaing ti agtrabaho bayat na agur-uray tayo iti swerte. Ta iti ka maudyanan, ti pamilya ket saan mabangon iti chismis, panagdilaw, bueno panaguray. Mabangon day ta iti respeto, panagreget, kinaanos, ken kinaimbag. Ket no ada may sa itao gipimanaw tapno maawatan mo ti pategna, saan mo kung mga urayan agbalin inala daw ti panagbabawi. Bumawan ka ita. Agtrabaho ka ita. Agpakawan ka ita. Tati swerte, ti ayat, ken ti panakikapia, saan da nga agtalinad iti tao kanayan laing aagur-uray. Sumangbay da iti tao nakasaganang akumilos, agbaliw, ken manipakita iti puso na ketpudno nakasagana imang rugi manan.